We kaunti ya Nyamira mheshimiwa Okongo Mogeni niko bona agikeirie chibura buru cyenegetigwe ekera baraibense mu kwamiria serikali ane mono mokonyi bumura w'ikyama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i akorete taro yaye hase kaunti ya Bomet ka okwana ritkori yarere kera tara chikanisa au ime bunge aburabu we kaunti ya Nyamira Mogeni ni gatebire teribuya ekero abarai bagochererwa niko bono harachie koba homostari obosio kurenda chikura chumuske Matiang'i. Oyo minto Dr. Fred Okengo Matiang'i karare weta Bomet yakorari chikura chie cyo president yakurire twogo seri guko na ino monyorete nga ntuna bara into abatatinga ntundo bwatise ginonde bwens ekara serikali ya UDA yatoma abantu gocha Nyamira batanga ngocha bale women empowerment mwaronjo ndo kuogerero zoko rutunaneri kindian abagusitwe nsi batanga toka abantu babwato morebe lakini ebintu twaro chigoro Bomet Moske Fred Matiang'i ali nakuru twaro chichigali chagashagwa chigo itwa magena bantu batatagetia kwanire musongerano okisiasa ekinege ntongo basaba n'abakristo mwokole bintu bibere one musabere abaraya bari seitani batagete kutobaga bunense namba ibere musabere ense etwara abaraya bakwanekene nyako tabanga tutageti siasa ebwate giseyi na yore president n'aba waziri bao kora yondokelia ukoralia aliyense ya Kenya etaje gutwara umuchafuko koligi chikura daliseyi nyetwasokirio mwana itokoro Dr. Fred Okengo Matiang'i koligi chikura tigari Bomet hari Naroku hari noe Sugoi na Ruto nera twara morembe bwogocha na koligi seita na tora twale Kenya. I got a 20 P. You got a brother and a sister.